Kayak mau tolol. Kok lu kayak monyet? Kemari, kemari. Nih kemari, kemari, budak. Amat lu kok gak ngotot gua. Mentang-mentang lagi dingin. Gua tadi nyempet di salon. Undangan. Bangun tidur imsak. Tolol gede lu. Makan lu pengen dulu lu muka lu itu taruh apa lu tolol. Hah? Itu muka. Kayak yang racun udah mampus. Hidungnya. Dicoret-coret bet tolol amat lu gede kak. Apa salah lu? Lu ngomong apa lu? Lu mau main lagi aja lu mah. Ya lu mau nggak ngerasain, gue yang ngerasain sial. Bagi pala lu hijau. Hei! Ngomong apa lu? Ya, lu yang ngomong apa tolol? Emang ibu-ibu bapak-bapak ngerti ngomongin dia? Kenapa gua? Lu. Apa? Udah. Di sini. Ah. Lu di sana. Ya. Tolol amat lu. Tolol beneran amat lu tolol. Gua sampai kegaruk gua. Sial amat lu. Besok-besok mau gua ajak lu tolol. Waduh. Apaan lu? Oh, yang naik kapal. Yang naik kapal. Tolol. Lu ke Arab mau pakai andong-andong. Si tolol. Ini anak kagak modal lagi nih anak nih. Ada 1000 perak nih anak nih. Si tolol. Orang mengikuti apa kata dia? Tolol amat lu. Lah lu pengen jadi haji. Tolol amat lu. Oh, itu bang usahanya tolol. Orang haji lu taekin. Lu hajinya kamu bengek, kalau bengek lu musuk lu dua-duanya lu tolol. Enggak ada. Ah, lah tadi gua ngomong apa? Ih, tolol amat lu. Jadi kalau gua bicara tadi nggak ngerti lu. Nih, di sini nih anak ntar gua bantai. Aja gua sama dia. Apa yang cilaka 12? Bodoh amat. Sial lu. Minggunya tolong mati. Halo. Halo, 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 halo. Iya. Apa? Di mana lu tolol? Lu di sini. Orang mah berhentiin gua. Gua bicara sama lu. Ya. Kenapa lu gak berhentiin gua? Saking aja nih anak-anak kamu. SMS. Kobel. Mana pada mukul kobel lu tolol. Kobel ngomong kagak becus tolol. Bel, tolol. Bel. Tolol. Latah lu. Ini anak begini nih, gara-gara mancing di laut. Orang-orang dapat ikan, kita dapat kepiting. Udah gitu nih, pancingnya nyangkut, ketengkok, kepitingnya hidup, ditapit ke sini sama dia tolol amat tuh anak. Aduh, lu kenapa ditengkok tolol? Tolol. Halo, masuk. Hei. Hei. Ini. Mau nyari duit? Hei. Kalau nggak ada duit, lu makan dari mana, tolol? Emang lu nggak maunya? Udah, capek gua ngomong sama lu, nggak ada benernya. Ini ikut gua. Kita ke pasar. Lah, kita jalan-jalan. Malam minggu yang sedang ramai-ramainya. Ah, ini Maruya. Maruya. Apaan? Si tolol. Kampungnya bujok. Kan lu tolol ngomong sama kampungnya. Dia jauh. Nah, lu ikut gua. Lu gua intin dari belakang. Iya. Sekarang, ini kawal saya punya anak gua. Orang kaya ini rumah kita bocor, nggak kayak rumah orang sini no. Rumah Telkom mah ini rumah cakep-cakep banget. Kapan punya rumah kayak gitu? Anak punya anak saya dua, perempuan dua-duanya bontok-bontok. Amin. Lu naksir lu sama anak gua mah. Si Lisa Bohai satu, si Tiwi satu, montok-montok. Ntar dia belum keluar. Biar dia mau tidur kalau belum dibangunin. Itu kalau belum anyut itu bantal sama ompol belum pada bangun. Mau saya nyetel PCD dulu ya Bang Hasan ya. Lagu Gambang. Bang Ucok sama Bang apa minta lagu mobil butut. Jarok setel PCD ya. Ini kita setel nih. Modrek. Batuk mulu. Tuan rumah mana tuan rumah? Hey. Mobil butuh keluaran baheula, namun di kota ayeuna geus teu aya. Mobil butuh tangcuk. Bapaknya lima tinggi. Woi. Woi. Anak boy. Kayak amat tetangga. Tuh gua nyampe sampai sini udah dari tadi lu belum pada bangun. Hah? Hah? Pakai sendal. Emang pendek dari dulu lah. Mendingan begini tuh tanya ada pembahasan. Kalau orang pendek mah awet tua. Awet tua. Tadi baru nyampe. Katanya Dewi lu masih gitu-gitu juga, alhamdulillah. Iya. Dalamnya mah udah ngap ini. Mama tadi mama itu megangin apa? Enak-enak. Tuh dibagi duit sama Bang Robi. Enak-enakan ibu mah di luar. Iya. Nyanyi sono, nyanyi sini, giliran anak pengen makan belum dimasakin. Lu mau makan? Nyari aja sendiri. Kenapa nyari sendiri? Mau kemana Tong? Ntar jatuh lu. Iya, jangan tertuk-tuk aja. Ngomong-ngomong masa Lapar. lapar, mau makan? Mau. Makan apa? Makan nasi. Nasi. Orang tukang masak kalau Pak Haji Muhadi. Bibir merah, sempak merah, BH merah, semuanya merah, merah semua. Mentang-mentang ibu gua janda tuh bang ojol. Laganya udah ngeliat. Tuh, gua mah pantun ke asli tuh, nggak pakai bantal. Eh, Neng, Atau sama Abang bang kita ada asli. Udah, ayo lu ganti gue Asli juga asli. Udah nyanyi. Asli banget saya sekali. Ayo Bapak Haji. Bibir merah, oh baju merah, Buat Bapak Haji. merah, merah, dalam merah. Dibawa pulang abang, tanda suka. Itu dia. Ayo. Udah dapat duit kita beli beras. Di ngomong-ngomong centeng kemana, Ibu? Kita punya centeng. Punya. Punya. Oh, nggak ada. Yaudah yuk ke pasar aja. Kita jalan yuk. Yuk. Satu, tuh. Ayo kita ke pasar. Makasih ya Bapak Haji. Terima kasih Bapak Haji. Buat Bapak Hasan, buat Bapak Haji, buat Bang Aco, buat Bang Uco, buat Bang Robi, aduh, ya. Buat Bang Robi, buat Bang Haji Kolam. Jalannya pelan-pelan. Hati bingung, aduh saya. Ayo duluan. Hati bingung, bagai layangan. Galau, sedih menangis. Tadi gua lihat tiga orang. Galau, Perempuan semua. menangis. Nah, itu saya. Aduh sayang. Saya rapati. Sudah dapat. Biru biru. Galau, jantung hati. Capek nih, capek. Capek. Capek nih, Bu. Ah, pasarnya masih jauh kan sih, Bu? Kita ke pasar Puri situ yuk. Masih jauh. Alhamdulillah kayak tadi mau kemari muter-muter di Puri aja. Puri muter-muter di situ mobil, bener-bener sampai ke sini jam 1 dari jam 11. Itu dari jam 10 nyampe jam 3. Aku muter di sini balik lagi, balik lagi ke sini. Ini masih jauh, Bu. Hah? Masih jauh. Kita jalan kaki yuk. Yuk, Ayo. pengen dari jalan kaki, Bu. Lu pengen makan bakso? Pengen. Mau? Mau. Bakso Bang Acuk mau? Yaudah ya. Yuk. Lu jalan duluan Ki, gua di belakang. Bye. Bye. Siapa? Goblok. Wah, waduh, waduh. Mentang-mentang gua perempuan. Diam, minggir. Sini, sini, semplak. Mentang-mentang gua ini pada perempuan. Hei, nih dulu dengerin gua ngomong. Si tolol. Hei, lu jangan pernah ngecilin sama perempuan. Lu lahir dari berani, siapa takut sama lu? Gua lama di Pandeglang. Ayo aduh, sama anak gua dulu coba lawan. Wih, ayo. Lu maunya yang kecil apa yang gede? Merah-merah itu. Jangan yang kecil-kecil lo kasihan. Lu kenapa duduk di situ? No, ngadu no. Gede aja yang gede. Nah, masih somplong, babe lu kesangkut. Babe kesangkut bibir lu. Jangan pakai musik. Ring. Udah ngadu, ayo ngadu sana. Ayo, muter. Iya. Ayo pukul, pukul. Aduh, gua ngomongnya ribet banget. Pantatnya tadi gua ikutin. Sini, sini. Ini mulut, diam. Jepan itu mulut. Nangis lagi bay ya. Tuh dibagi rokok tuh. Posisilah, mati lagi si tolol. Udah lu mikir lu mau nggak bisa sini. Oh ibu, profesor. Aduh, si Tijai hari ini mah. Kering aja kering. Kering aja lah kering mah. Kering mah jangan panas sedikit. Kering aja lah mah. Pengen dibagi rokok lagi, pengen dibagi duit. Udah lu mabur sono. Mabur. Sini lu kecil. Kena sisi. Mucerik, pakai mucerik, nggak demen kering mah. Golok lu taruh. Thank you. Jangan menyepele. Tadi lihat nggak sih sore? Pinter cewek-cewek juga. Oh, yang mana? Iya. Tuh, udah pinter. Harus bisa bela diri. Sekarang mah kita pulang. Lelah. Gak dapet di sini kita. Pulang aja yuk. Enggak lah kita ya. Iya yuk pulang. Makasih ya, makasih.